Hristos voskres! Hristos anviyat! Hristos dirildi! Zaman hayır olsun, saygılı siiredicilär, hem Gagauziyanın yaşayannarı, hem musaafirleri. Büünkü kolvermemizi biz hazırêrız Komrat kasabasının Ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Soruşlarımıza, angıları baalı Ayozlu zeet çekän Georgiy Enseyicinin anmak gününä, cuvap edecek bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında. Boba Georgiy, nicä bileriz, her yıl mayın 6-sında bütün dünneyin ortodoks hristiannarı tutêrlar Ayozlu zeet çekän Georgiy Enseyicinin anmak gününü. Klisä kiyatların yazılarına görä, Georgiy bir zengin ayledändi. Anası hem bobası terbiettilär onu hristian inanına. Duudu Beyrut kasabasında, angısı bulunêr Livan bayırın kenarında. İstärdim burada taa derindän açıklayasınız, çünkü, nicä bileriz, o aylelerdä, neredä anaları, bobaları zengin, varlıkta yaşêêrlar, uşaklar herzaman, nesoysa da, söleyecez, ani diil o kadar uslu, hem dä pek çekilmeerlär, söleyecez, Allahın tarafına, hristianına, ama Ayozlu Georgiy küçüklüündän taa çekildi, hem dä anası, bobası, bakmadan onnarın varlıına, terbiettilär onu hristianına. Bölä işlär olêr neçin? Zerä biz baktık taa derindän te Georgiyin yaşamasına, biz göreriz, ani Georgiydä varmış büük kaavi kök. Onun varmış sensileri ayozlar. Te bizim klisedä var bir ayoz insan, angısının adı Nina. Biz bileriz, ani ona sensilärmişlär. То есть ileriki vakıtta, te o vakıtta, ne zaman yaşardı ayoz Georgiy, onun varmış büük aylesi, neredä varmış çok ayozlar. Da insan savaşardı tu büük inanı bakmamaa, даже bakmamaa tu zengin tarafına, ermää tu hem paalı inanı kendi uşaklarına. Ayoz Georgiy duumuş bir ayledä, neredä pek kaavi inan varmış onun te anası, bobasında. Biz bileriz, ani onun bobası zeet çekmiş Allahın inancı, Allaha deyni. Da bölä küçüktän taa Georgiy büümüş, ani onun bobası yapmış büük iş Allaha önündä. Da o küçüktän taa kaptı te bu inanı, da gitti o inanın öteyä dooru. Bu onu gösterdi. Biz bilecez, ani biz görecez öteyä dooru, ani nicä Georgiy pek kaavi inanıymış, da savaşarmış onu tutmaa, bakmamaa te o zorluklara, nicä geçärdi hristiannar o vakıtta. Biz bileriz, ani Georgiy yaşardı te o vakıtta, ne zaman brakmadılar bolluk hristiannara. Onnarı savaşardı kıymaa, kaybetmää, yok etmää. Da pek zordu durmaa inanda o vakıtta. No Georgiyin önündä vardı nışan, onun bobası. Angısı gösterdi, nicä lääzım inanı kullanmaa. Da o beterä, bän ölä düşünerim, ani o taa küçüktän te gördü bobasını, nicä o gösterdi kendisini. Da o savaştı onun ardına gitmää. Ölä te bän annêêrım bölä işleri. Gidip üürenmää askercilik bölümünä, Georgiy kendi gözelliinnän, derin fikirinnän, girginniinnän, kaaviliinnän ayırılardı hepsi askercilerin aralarından. Tezlä zamannarda kabledip binnärlän öndercinin adını, oldu Diokletian imperatorun seveni, angısı girdi istoriyaya nicä bir en karşı gidän insan hristianına. Georgiy gösterdi büük işlär. Georgiy bir genç çocuk, o pek girginmiş, pek belliymiş, o pek kaaviymiş, hem dä verärmiş büük umut öteyä dooru, ani olacek büük asker. Da bölä askerleri esap alardı büük adamnar. Te kim taa büük padişahlar da, onnar savaşardılar te o kendi dolayında, te o adamnarlan doldurmaa kendini. Dolayında olsun büük anılmış büük adamnar. Georgiy kendisi, Georgiy yazêr onun yaşamasında, o göstermiş kendi, söleyecäm rusça, приверженец к царю cenktä. Zerä o zaman cenktä esaplardı nos asker. Götürecek hem işindä, da Georgiy anılmış, ani bir kaavi asker, angısı işi götürer, angısı savaşarmış götürmää te o işi, ne ona verildi. Da o belli olêr da onu Diokletian, o Bän sizä söleyecäm, o bir мудрый правитель, angı taraftan. O bizä çok yaptı kötü, bizim hristiannara. Ama bakınca te, nicä o kendi götürärdi padişahnı, o pek akıllı götürärdi. Zerä o yaptı çok reforma kendi padişahnında. Ama vardı onda bir minus. O beenmärdi hristiannarı. O savaşardı, ani onu saysın Allahın erinä. O savaşardı, ani götürsün te o dini, neredä, te o eski dini, языческий dini götürsün. Da, no Georgiy, biz görecez, Georgiy vardı çok onda varlık, vardı onda çok возможности kalkınmaa taa büük iki kara. No Georgiy, bilersin, ani Georgiy ona kayıl gelmedi, o ona taa paalı inandı. Da o bunu kabletmedi o padişahtan. No padişah onu pek sevärdi. Biz даже esaplayacez, öteyä dooru lafedecez. Nicä onu padişah savaşardı onu çevirmää kendi tarafına. Ona canı acardı. Padişahın canı acardı, ani o kaybeder bilä askeri. Asker kaavi, anılmış, anılmış. O dedi: "Sän mi, Georgiy, sän mi kalktın bu uura? Bendä vardı sana büük umut. Ani sän olacan benim ikinci adam bana ardıma." No Georgiy buna kayıl gelmedi. Georgiy taa paalı inandı. Biz görecez. O şölä oldu, ani biz esaplayacez, te esaplayalım bir iş, ani çok var ayoz, angısı asker. Te alın te ayoz Dimitriy, alın te Georgiy, alın te Födor. Biz göreriz, ani именно te o adamnar, angısı pek kaavi adamnar, askerlää inanan, onnarda taa çok inan varmış. Zerä ona görülä cengi, ona görülä nicä, işte, nicä insan öler. Da ona anarlar ardını, var mı Allah, angısı kurtaracek bu işlerdän. Da ona pek kaavi inan olunêr bilesiz kimdä, kim cenk eder. Te şindi dä cenk eder, te orada da var adamnar, angısı te kaavi inanın, giderlär bu uura. Georgiy dä o ölä gösterdi kendisini. Bir sıra işidip dava proţesindä, rusça demää sudta, yok etmäk için hristiannıı, Georgiy tutuştu can acısından onnara. Duyup, ani onu da bekleerlär çirkin zeetlär, Georgiy daattı kendi varlıını, kendi zenginniini fukaarä insannara, kolverdi kendi çıraklarını, geldi padişaha Diokletiana da haberledi kendisini dä hristian. Bununnan bildirtti, ani padişah diil dooru karar hristiannık için kableder. Burada o kadar tikinnener güüdän boba Georgiy, çünkü o kadar sevdi onu o padişah da, ama o bakmadı ona, gitmedi onun ardına. O gitmedi onun, söleyecez, prinţiplarının ardına. Ama o ne kadar küçüktü, hem yaştan, hem ani padişahlan lafeder, hem ani padişahlan dost, hem dä ani padişah onu uşak gibi kabletti, o hep o kadar gösterdi ona, ani o yapêr yannış işleri hristiannar için. Söleyecäm sizä dooru, te şindi pek islää cuvap sölediniz. Bän çok kerä düşünärdim, bu benim ayozum, bän onun, her gün bän ona danışêrım duaylan, da okuyêrım onun yaşamasını, da o bana bir şaşmak bana bu Georgiy. Onun bir kolu vardı. Buna bir dämet gitsin, açılsın te padişahın önünä. O kendisi bunu yaptı. O gösterer, nicä o adammış. O adam, rus lafı, прямой. Da hem dä o annardı, ani te bu laflar için o pek zeet çekecek. O bilärdi, nereyi gidärdi. Вот такие люди, o bölä adamnar, bölä insannar beni просто, bän onnara şaşêrım. Bu adamnara, ani bölä ürek var onnarda, ani angısı bakmêêr to varlıına, bakmêêr te naşey ona adı padişah, bakmêêr te o, ani islää yaşamaa. O kayıl gelmeer te onunnan, ani Hristosu, onun te, kim te onun ardına gider, te hristiannar. O kayıl gelmeer, ani onnarın te bölä yapêrlar. Da o savaşêr arkalamaa onnarı. Da o yakın padişaha, bekim o söleyecek ona. Biri ona kıyışamêêr sölemää. Zerä hepsi korkêr ondan. Zerä o padişah sertti. Da o alêr kendinä bir такой смелость. Da gerginnik. Gerginnik. Da ani o söleyecek bu, ani o yanılêr bu uurda. Da Pek gözäl o söleer laflar. Neçin sän onnarı kovalêêrsın? Naşey sän onnara zor yaptılar? Neçin sän onnarı savaşêrsın onnarı kaybetmää? Naşey onnar sana zor edeyim? Onnar hem düüşsä düüşerlär. Onnar hem seni sayêrlar. A sän onnarı te bölä yapêrsın. Georgiy pek dooru laflar söledi ona, ama Diokletiyanda vardı bir cuvap. O kayıl geldi, ani ona islää adamnar. Ama o kayıl gelmedi, ani ona Hristosa izmet ederlär, diil ona. O savaştı, ani o onnara Allah, o onnara kuvet, o onnara hepsici. Da Hristos, Georgiy gösterdi onun erini. Sän diilsin o kadar büük. Var taa büük sendän. Angısı bizim Yaradıcı. Da onunnan kayıl gelmedi Diokletian. Te onunnan Diokletian çeketti onun zeetä ermää bu işi. Te biz göreriz büük örnek, nicä Georgiy korkusuz, yalnızca gitti te o araya, ani gitti ölümä, no gitti üreklän, ani onu Allah brakmayacek orada. İsa Pavlın, ani Georgiy gitmedi oraya prosto, Georgiy gitti oraya bütün inannan. Ani onu orada Allah brakmayacek. Zerä Georgiy gördü, ani çoyu hristiannar o vakıtlarda zeet çekärdilär. Korkusuz gidärdilär padişahın önünä. O da kendinä aldı bir gerginnik, ölä dä gitti onun önünä. Gösterdi, ani biz korkaksık. Biz bitkiyäkän yakışa kalalım Allahın. Bakmamaa bişeycä, naşey olêr, naşey yakışa yapasız bizä. Nicä padişah onu yaklaştırdı kendisinä, nesoy onu sevdi, ölä dä onu uzaklandırdı kendisindän. Padişahta vardı umut. Ani o nezaman satılacek. Siz İsa Pavlın, o erä dä onu zeet, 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 no umudu brakmardı. O biz görecez öteyä dooru, nicä padişah onu zeetä erä, no canı acıy ona. Onda var prinţip. Padişahta var prinţip. Bän sana canım acıy, no bän seni yakışmayan kolvereyim. Zerä bän kendim kendimi satacam. No o umudu vardı. Zerä biz görecez bitkidä, nezaman onu Georgiy onu deneer Georgiy onu. Deer, bän kayıl sana işlemää. Da son bitkidä Georgiy gösterer, ani onu aldattı onu. No padişah ona inandı. Ani te Georgiy ona izmet edecek. No Georgiy savaştı girmää onun kisesinä da göstermää, ani onun te idolları, angısı ona düz çöker, ona boş. То есть o savaştı, Georgiy savaştı onu akıllandırmaa. O pek lääzım annamaa, ani Georgiy diil gitti ora, o gitti onu üüretmää. Bitkiyäkän taa. Taa zeet çekän dä Georgiy onu üüredärdi. Padişah Diokletian, o, söleyecez, onu kendisindän uzaklandırdı, ondan atıldı, nicä dä İuda İisus Hristostan deyecez. Bän ölä demeyecäm, zerä padişahın canı acardı ona. Bän sana söleyecäm, te taa bir kerä söleyim, ani padişah pek sayardı gergin adam. Zerä o vakıtta lääzımdı ölä adamnar olsun padişahın yanında. Zerä onnarda umuduydu. Da padişah savaştı bitkiyäkän, te taa verincesinä te ukaz, onun kessin kafasını, o bitkiyäkän beklärdi, ani Georgiy bekim te bu zeettän korkacek da alacek onun tarafına. No Georgiy kırılmadı, tuttu kendini çetin. Da padişah fikirindä görärdi, te bu adam islää, bunu üüreeni kırmayacam, bu adam demir. Te onunnan gidecäm gitmää. Te onu, te, конечно, beklärdi padişah onu. Beklärdi, ani te o gelsin da te bu adam yapacek iş. No Georgiy gelmedi. Faydasız laflardan sora atılsın deyni Georgiy İisus Hristostan, imperator izin verdi, ki onu zeetlesinnär. Georgiyi zına kapadılar, arkasınnan erä yattırdılar, ayaklarını baaladılar, güüsünä sa aar taş koydular. Georgiy sa hepsi çirkin hem kötü zeetlerä dayandı, andırıp Kurtarıcıyı. O zaman zeetleyennär onu kirecin içinä attılar, zoruna koydular katsın çizmelärlän, angıların içindä sivri enserlär koyuluydular. Çok hem çirkin zeetleri geçirdi ayozlu Georgiy. Ona deerlär büük zeet çekän Georgiy. Var bizdä ayozlar zeet çekän, a bu büük zeet çekän. То есть bu gösterer, ani çok, çok zorluk o geçirdi Allahın inanı için. Biz, kada okuyêrız te bu onun yaşamasını, esaplêêrız, nicä o gerginniklän geçirmiş bu zorlukları. Kırılmamış, verilmemiş padişaha, Bitkiyäkän savaşmış te o inanı, angısını taa o kaybetmiş te kendi anası-bobasından, taşımaa bitkiyäkän. Da ilk sıra, ani onu alêrlar, te o bir tukruklan geçirerlär, колесница. İleriki vakıtta vardı çok, vardı hertürlü vardı zanaat, nicä lääzım insanı çevirmää, nicä insanı lääzım kırmaa. Пытка, söleyecäm rusça. Пытка, da savaştırmaa. Savaştırmaa da varmış bir çirkin пытка, bir tukurlak, angısında varmış ucunda çok bıçkı. Sivri bıçkılar da, da onu geçirärdi onun üstündän tukurluklan. Da Georgiy bunu geçirdi. Da Georgiy sesi yazêr onun yaşamasında, o susmuş. Da hepsi sanmış, ani o geçildi, öldü. No yazêr onun yaşaması kiyatta. Ona geler angel da onu üreklendirer. Da Georgiy bundan sora kalkêr da hepsi ona şaşêr. Nicä o kaldı diri bundan sora. Nicä o kendini koydu da kırılmadı. Da çoyu sapıldı, çoyu gördü, ani Georgiy diil yalnız. Georgiy bu zorlukları geçirdi Hristoslan. Ani nesoy kuvet var. Da. Ölä, te, açan biz okuyêrız te jitiyaları, te bizim ayozların, biz sapılêrız, nicä ona geçirärmiş o zorlukları. Da biz şaşêrız, nasıl yakışêr insan bölä zorlukları geçirsin. Biz unudêrız, ani onnarın inan tutardı. Varkan büük inan, insan yakışêr geçirsin pek, pek büük zorlukları. Da Georgiy onu gösterdi, nicä onun üstündä taş koymuşlar, aar taş, nicä onu kaçındırarmışlar, te o çizmelär, angısının içindä varmış sivri enserlär, nicä onu sıvıtmışlar kireç içinä, 3 gün içindän sora onu bulmuşlar genä diri orada. Biz prosto şaşêrız, nicä bu adam taa diri kalmış bundan sora. No o kaldı diri, o hatır için, ani o Allahındı. A varkan Allahın, sän yakışêr geçiräsin hep zorluu. Te Georgiy onu gösterdi. Georgiy kendi zeetlerinnän gösterdi öbür adamnara da, kim onu görärdi, ani o Allahındı, öbür adamnar da göräkän onu, inandı Allaha. Георгий проповедовал своими страданиями о Христе. Çevirdi çok insanı kendi zeetlerinnän. Pek lääzım saklamaa, bekim o lafetmedi, no o gösterdi kendi inanını zeetlerinnän. Çoyu adamnar inandı Allaha, göräkän Georgiy nicä zeetlener. Zeet çekän hepsini duaylan aazında geçirdi, hepsi bu zeetleri. Bitki-bitkiyä padişah izin verdi, kessinnär deyni kılıçlan ayozlu Georgiyin kafasını. Bölä zeet çekän Georgiy kabletti gökün padişahlıını, olup barabar Hristoslan. Hepsi bu kötü işlär oldular 303-üncü yılda Küçük Aziyanın Nikomidiya kasabasında. Bän isteerim sölemää taa bir iş, biz onu atlattık. Ayoz Georgiy sayılêr чудотворец. O yaptı bir nışan, bizdä onun yaşamasında yazêr. O istedi göstermää, ani o te inan, angısını kullanêr, o dooru inan. Da ona erlär kötü. Onu savaştılar otulamaa. No o içtikän te o otulamayı, te o diislää işi, o kaldı diri. O gösterdi, ani o ensecek te o betvaları da, angısı ona yapêrlar te padişahın tarafından. Da o üzä Ayoz Georgiy sayılêr ещё чудотворец. Angısı yapêr büük-büük nışannar, angısı даже, o даже kaldırdı ölüyü dä mezardan. Biz onun yaşamasında göreriz. O gösterer, nicä Georgiy Allahı pek inanarmış, zerä bölä iş yapmaa, bölä nışanı yapmaa hepsi yapamayacek. O gösterer, nicä Georgiy bütün yaşamasını vermiş Allaha, da o zaman Allah erer te o kendi çırıklarına o kadar kuvet yapmaa bu işleri. Te bu nışannarı, angısı даже kaldıracek ölüleri dä mezardan. Ama neçin kaldırdı onu mezardan? Göstermää, ani onun inanı dooru. No hep ölä, hep ölä çoyu inanmadı bu işlerä. Çoyu sandı, ani Georgiy yapêr волхование, ani Georgiy diil kendi kuvedindän yapêr bunnarı. Ölä tek oldu işlär. Ama nicä sölediniz, Georgiy bitkidä onu verdilär te bu işä, onun kafasını kestilär. Уже padişah gördü, ani o ensämeer onu уже. Уже başka türlü onu ensämeer. Уже ensämeer da уже kalêr sade onun te kıymaa, kesmää kafasını, da ölä onu enseyecek. No biz bileriz, ani Georgiy gitti buna karşı. O gitmedi, ani de karşı padişaha. O kabletti onu nicä bir dar. Zerä o bilärdi, ani bundan sora o danışacek Hristoslan. Onunnan buluşacek. Bir baaşış gibi kabletti onu. Da, da o gitti ona, cıla sevineräk. O da genä şaşêr, bizi genä, bän genä ona şaşêrım, bu ondan zerä, no, sakşa gitmää ölümä sevineräk. Biz ölümdän korkêrız, bizä ölüm çirkin geler. Ama te ayozlar, angısı bunu geçirer, onu bekleerlär. Te apostol Pavel yazêr, bana ölüm o bir vergi, angısı bana Allahı verer. Sizin ayozun yaşaması, te nicä biz şindi annadêrız, pek meraklı. Pek meraklı. Siz taşıyêrsınız aalezdän ayozlu Georginin adını, söleseniz, açan okuyêrsınız onun yaşamasını, ne duyêrsınız? Duyêrım sıcak duygular. Sıcak duygular duyêrım, zerä o adam, nasıl söleyim, o bir örnek. O bir örnek, angısı gösterer bizä, nicä lääzım Allaha inanmaa. Koneçno, bän onun önündä yokum. Zerä bän daje, bän inanada utanêrım. Bän utanêrım, bän utanêrım, zerä bän taşıyêrım sade onun adını, ama ona hiç benzämeerim. А вот когда ты, скажем, чувствуешь, что он пережил, что ne o geçirdi te o adam, sevinersin, ani var bir ayoz, angısı senin için duacı. Da ona te umut edersin, ani te sän te ona her kerä te ne zaman dua etmesän, bir var umudum, ani o seni işider, da sana o yardım eder. Bän te yaşamamda onu duyêrım kuvvetini. Çok kerä ne zaman bana zordu, ne zaman bana etişmärdi te, nasıl kuvet ili başka iş, bän her kerä ona danışêrım, dualarımda bän duyêrım, ama o bencä bir büük bir yardımcı bana. Angısı bana her kerä yardım eder, duada da, iştä dä, yaşamakta da. O bir büük, поистине bir великий человек, который дал много чего, даёт много людям. Вот так bän söleyecäm. Ayozlu Georgiy sayılêr kırların hem hayvannarın koruyucusu. İkonalarda ayozlu Georgiy begirin üstündä atlı, kılıçlan elindä yılanı öldürer. Te alezdän ikona büün bizim önümüzdä var, kolaylı insannar da siiretsinnär, baksınnar, söleseniz taa derindän bu ikonanın istoriyası için. Bu ikona bizä gösterer, nicä ayoz Georgiy yaptı büük bir nişan, kurtardı bir insanı. O ilerki vakıtta, nicä bizä gösterer predaniye, varmış bir yılan gibi, angısı korkudarmış bir küüyü. Da orada varmış pek büük korku bu yılandan. Da çok kerä danışarmışlar Allaha bu insannar, ani olsun bir kurtarıcı bu yılandan da raatlansın insan. Da nicä bizä yazêr onun yaşaması, Georgiy, bu уже onun, это, bu oldu onun ölümündän sora, nicä Georgiy geçildi. No Georgiy çok kerä yardım etti insana ölümdän sora, kendi ölümündän sora. Da Georgiy burada geler, Allahtan te var bir izin, te kurtarmaa te bu insannarı, geler da te bu yılanı öldürer. Da verer insana bir umut, ani o onnarı kurtardı bu zor, bu kötüdän, da verdi onnara bol yaşamak. Nicä ölä, освободил их от этого жуткого змея. Da bundan sora Georgiy te ölä nişan, ölä insan onu sevdi, ani o kurtardı bu onnarı bu kötüdän. O çekti onu saymaa, чтить его память повсеместно. Bän sizä söleyecäm, ani Georgiy sayılı musulmana da. O ayoz, nasıl söleyim, onu bütün dünnä sayêr. Da diil sade bu işi. O çok yaptı nişannık. Prosto bu pek belli oldu to halka, angısı yardım etti ona Georgiy. Da ölä kaldı, ani yapêrlar te изображение, ikona, Te nicä Georgiy öldürer te bu duşmanı. Georgiy öldürer diil sade bu duşmannarı, öldürer te o duşman, angısı bizim içimizdä dä var. Te bundan bizim fikirimiz kalksın yukarı. Ani Georgiy yardımcı ensemää te o duşmannarı, angısı bizim güderimizdä bulunêr, angısı bizim canımızın içindä. Da o üzerä lääzım ona danışmaa, ani o yardımcı olsun bizä te o büük duşmanı ensemää, angısı bizim içimizdä, angısı bizi raata brakmêêr, angısı bizi günaha sokêr. Так что lääzım te olmaa, lääzım her kerä danışmaa Georgiyä, ani o yardımcı olsun bizä ensemää bizim te duşmannarı, angısı bizim içimizdä. Nicä dooru bunu yapmaa? Duaylan. Hem dä örneklän. Diil lääzım sade beklemää. Örnek lääzım. Göstermää lääzım. Lääzım çalışmaa. Te Georgiy dä bölä oldu, ani çalıştı. O bizä gösterdi. Hem dä diil lääzım korkmaa. Te Georgiy üüredi olmaa lääzım korkusuz bu uurlarda. Nasıl zor olmasa, kada açan sän Allahı çaarêrsın yardımcı, to Allah yardım eder, to korkudan korku daalêr, sora Allahı çaararkan. Da yapêrsın, büük, büük işlär yapêrsın sora, te bundan sora. A kada Allahı çaarêrsın da korkun daalarkan, sendä olêr büük kuvet Allahtan. To onu geçirersin te bu zorlukları. Ölä te bän görerim. Bu resimi var nasıl görmää Rusiya devletin gerbin ortasında da. Da. Hep ayozlu Georgiy kılıçlan beygirin üstündä. Çoyu devletlär aldılar Georgiyi nicä bir nişan, koydular kendi bayraklarına, gösterer, ani Georgiy onnarın korucu. Te alın te Angliya da, te devlet Angliya, alın te Rusiya, alın başka te devletleri, ona Georgiy bulunêr onun bayraklarında. Ona onu göstererlär, nicä lääzım korumaa kendi devletini. Georgiy koruyêr devleti. Georgiy koruyêr askerleri. Georgiy koruyêr monahları. Bän gittim Afona, da bän paylı oldum bir manastırlan, Ksenofont adı. Orada manastır taşıyêr Georginin adını. Da ölä bizä annattılar, ani Georgiy koruyêr bütün Afonu. Da. Da, то есть Georgin, te biz sapalıyız Georgiyi te orada, neredä o korucu. Neredä var çok zorluk. Da Georgiy geler da o yapêr, gösterer kendini nicä bir yardımcı hristiannara. Bän nicä okudum klisä kiyatların yazılarına görä, isteerim sölemää, ani ayozlu Georgiy enseyici, o sayılêr çoyu işlerin korucusu. Var nasıl sölemää hepsinin. O kadar büük onda inandı, hem dä ani tuttu kendisini bütündän, söleyecez, çetin dä verilmedi, söleyecez, padişaha, ani dönsün onnarın inanına, inansızlaa, ama tuttu kendini çetin dä kazandı bölä gökün padişahlıını. Georgiy adı çekiler evelki grek adından Georgos. Bu çiftçi adam, angısı topraa işleer. Da, da. Siz dooru söleersiniz, Georgiy taşıyêr ilerki adı, angısını taşıyardı язычниклär. Da, no o kendi yaşamasını bu adı ayozladı. Ayozladı. То есть bu ad ölä kaldı nişan, ani büünkü gündä onun adı erer ürek adama. Kada biz Georgiyi işleeriz, srazu aklımıza geler bir kaavi asker. То есть adam bu kendi adını gösterdi kendi işlerinnän. Te o şindi biz dä lääzım kendi adlarımızı, te angısını taşıyêrız, te ayozların, biz lääzım onnarı не подвести, hocam, rusça, не подвести этих людей. Biz taşıyêrız diil sade, ani gözäl ad, ani, ama biz lääzım onnara benzeyelim. Da savaşalım, ani te o benzeyelim te o Georgiyä ili başka ayoza, ani diil sade taşıyalım, ama olalım nicä o. Olalım, nasıl söleyim rusça, как бы, Herbir insan lääzım kolayına görä savaşsın, benzesin. Benzesin, da, Georgiyä da. Bölä düşünerim. Eer senin adın koydular Georgiy mi, Mitti mi, sän savaş üürenmää. Bu Allahtan sana bir kolaylık. Kimä sän benzärsin yaşamakta? Açan vaatizliktä kabedersin bu. Da bän bir söleyecäm bir sovet. Te gençlerä, ne zaman biz te isteeriz koymaa uşaklara ad, biz lääzım olmaa, olalım внимательны. Diil lääzım sade koymaa ad, angısı bizä kayıl geler, nicä gözäl o sölener. Biz lääzım bakalım, ne o soyasını taşıdı, nicä o yaşadı. Da ona görä koymaa uşaan adını. Da bän ölä, bän te her kerä te даже kendi uşaklarımda koydum te o adları, angısını bän bilärdim ayozları. Nicä onnar kendini götürdülär bu yaşamakta. Ölä уже koydum uşaan adını. Zerä bän istedim, te o benim uşaam benzesin te o ayoza, angısını o adını taşıyêr. Bän dooru annadıysaydım, herbir günün var kendi ayozların yortusu. Her gün, da, her gün biz karşı ederiz ayozları. Her gün var birkaç ayoz. Te oradan da var nasıl ayırmaa uşaan adını, ölä mi? Orada lääzım ayırmaa üürenä görä, nicä üürenä sayêr. Orada уже дело gençlerin işi, annasın, bobasının işleri. Но biz lääzım bakmaa taa derin. Bakmaa taa derin, ne o ad, ad o diil bir, nicä söleyim, şaka iş. Şaka iş. O bir anatar gibi. Açêr bizä insanı. Te İsa Pavlınca Hristos diiştirärdi apostol adlarını. Pötr, o diil dä Pötr, o Simeondu. Но Allah gördü onun yaşamasını, da çevirdi onun adını Pötr. Zerä Pötr o bir taş. O gördü, ani bu adamda büük kaavi inan da taş gibi, da adını diiştirdi. То есть lääzım adam соответствовать своему имени. Yazı Bibliyada ölä laflar, ani bitki vakıtlarda, когда Allah gelecek bizi diriltecek, bizä Allah verecek enidän ad, başka adlar. Angısı будет соответствовать моей жизни. То есть ne kazandın, o da olacek adın. Ama deerlär, uşak duarsın da kendi ayozun günündä, o taa kısmetliymiş. Ne, yok burada. Burada bän lääzım savaşmaa, çalışmaa. Bir şey sana Allah baaşlamayacek boşa ölä. Allah pek beener çalışkan adam. Adam, когда çalışêr, kazanêr kendi terinnän, inanınnan, gösterer, то o adamın adı kalacek, bütün istoriya kalacek, kalacek görgüdä. Georgiy Enseyici sayılêr dünneyin çoyu devletlerin hem kasabaların göklerin korucusu. Ne dä siz taa ileri bir şık sölediniz. Ama da büün var sizin kolayınız, boba Georgiy, tanıştırasınız bizim siiredicileri, bizim sesleyicileri duvaylan, angısı her yıl mayın 6-sında okunêr ortodoks hristiannarın kliselerindä. Bän isteerim okumaa тропарь святому великомученику Георгию. Pek dolu тропарь, çok işlär o bizä açêr. Yazı ölä, rusça okuyacam. Яко пленных освободитель и нищих защититель, немоществующих врач, православных поборниче, святой великомучениче Георгий, моли Христа Бога спастися душам нашим. İsteerim sizä tanışmaa ilk stroçkaylan. Yazı ölä: яко пленных освободитель. Ölä oldu tradiţiya ruslarda ilerki vakıtlarda Georginin günündä koyardılar kapancıları dışarı, bollaa. Da o iş ölä oldu, ani Georgiy sayılêr, nicä o çıkarêr kapandan insannarı. Яко пленных освободитель и нищих защититель. То есть o pek bizä bir dayak, особенно kim fıkara. Onnara o bir dayak. Немоществующих врач, kim te hasta, kim te zor çeker, yatalak, o bir vraç. Ölä zerä onun var çok nışannarı, nicä o pek yardım etti te bu hasta insannara. Православных поборниче, то есть biz bileriz, ani Georgiy savaşêr, izmet eder bizim inana, ani olsun bizim inan kaavi olsun. Hem dä biz bitkidä sorêrız bu duada, ani o olsun bizä duacı. Te biz annêêrız burada hem onun büük işlerini, ne o tamannadı bu yaşamasında, bu istoriyada. Siz bilersiniz, tanışıp Ayoz Georgiyin yaşamasınnan, elbetki, meraklandım, istedim annamaa, ne soy geçer Georginin küçüklüü, Söleyecez, ani adın maanasını. Da ölä buldum, söleyecäm, ani informaţiya, şindi isteerim sizä tanıştırmaa da, isteerim siz dä söleyäsiniz kendi lafınızı. Georgiy adın maanası pek meraklı. Küçükkennä Georgiy az lafedän bir uşakmış. O sever kendi-kendinä oynasın, diil onun için, ani o bir yavaş uşak, ama onun esaplıı brakmêêr istensin uşaklarlan oynamaa. Pek sık Georgiyi çocuklar ayırêrlar nicä bir baş kişiyi, angısı saklı işlär için hiçbir zaman sölämeyecek hem dä annatmayacek kimseyä. Hep ölä üfkä tutmêêr. Becerer seslemää insanı, onun için dä kalmêêr dostsuz, bakmadan, ani pek esaplı. Hepsi bu işlär sizdä dä var. Boba Georgiy, besbelli, onun için dä ayırdınız popazlık işini. Ne zaman geldiniz bu fikirä? Şindi bana geçer, bän annadım. Ölä oldu, beni ölä Allah erdi bir aleyä, neredä bän duudum, popaz alesindä. Uje bir umut bana laftan, ani bän taa küçüktän ölä büüdüm, ani vardı aledä büük inan Allaha. İnancı aledä. İnancı, da bän bunu kaptım taa küçüktän, te bu inanı. Da bendä yoktu başka yol. Bana pek büük avtoritet benim bobamda. O geçildi. Allah onu prost etsin. No o az yaşadı, no o ne bana erdi, te onunnan bän te şindi büün dä giderim. Te o ne bana erdi. Во многом я должен благодарить моего отца. Bobanız da popazdı. Da, o işledi 22 yıl Beşama küüyündä popaz. Neredä o çalıştı çok, neredä o çok işlär yaptı o klisedä. İnsan da büün dä taa arkasından getirer onu, nicä bir sevgili boba gibi adamı. Da bän bölä bobamın yanında büüdükän, bendä yoktu başka yol gitmää başka erä. Sade olmaa popaz, nicä o. Bän pek küçüktän istärdim benzemää benim bobama. Nicä o işini götürer. Da ölä ayırdım, da ölä istedim, ölä üüreemi koydum. Da gittim bän bu yollan. Da Allah yardım etti. Allah yardım etti. Georgiy yardım etti. Bän burada görerim onun büük yardımı. Çok erlerdä bulundum. Gittim Odesa, gittim Kieva, gittim Greţiya, gittim çok erlerä. Gördüm. Allah bana gösterdi. Da Allah şindi bendän bekleer meva. Nesoy dooru sizin düşünmekleriniz. Sölediniz bobanız için, yakışarsa sölesiniz ananız için dä. Benim anam adı Vasilisa. Angısı beşinci uşakmış ailedä. Varmış 10 uşak onnarda. Da ölä oldu, ani ona buluşêr bizim bobaylan, evlenerlär. Evlenerlär da yapêrlar bir bizim aile yapêrlar. Neredä duuêr dört uşak. Dörtsünüz hepsiniz. Dört uşak, da. Da isteerim mamu için sölemää, ani bizim mamu bir papaya dayaktı. Bir dayak. Büük bir dayak papa. Angısı, bän sizä söleyecäm, ani bizim boba gitti popaz olmaa, te o vakıtlar, ne zaman gitmärdilär olmaa popaz. 87-nci yılda. Ne zaman kliselär kapalıydılar. Ne zaman brakmadılar olmaa popaz. Brakmadılar gitmää, açıklamaa ki inanı. Da bizim boba evliykän, uje bir uşak varkan, yaşarkan uje 5 yıl brakta, ailedä, brakêr semyayı, brakêr, gider üürenmää Odesa, заочно. Da o, bän te ona şaşêrım, nicä yakışêr o vakıtta, o zorlukta gitmää, brakmaa bir vakıtta semyayı, da olmaa popaz. A vardı, küçük uşak vardı. Mam kalêr yalnız, mam kalêr yalnız. Uşaklan kalêr yalnız. Baba Georgiy, afedin, ama ne getirdi onu o zaman, şindi evliykän, açan şindi bir uşak. O küçüktän taa büüdü. Bän sizä söleyecäm, bizim bobada zordu küçüklük. Zerä onun üç kardaşı, üç kardaşı ölerlär. Da o, besbelli, te o, ani bizim babu, Sanda babu, te onun maanası. Üç uşak biri ardına kaybetti. 1 yaşında ölmüş, 2 yaşında ölmüş, bölmüş dä zor geçirdi bizim te bobanın semyası bunnarı geçirärkän. Da bezbelli te o can acısı o bobada kaldı. Bizim boba can acısı adamdı. Da bezbelli o savaştı te bu üzdä olan popaz izmet etmää da cana, izmet etmää insana. Da o iş te ölä te oldu te, bezbelli ani te o pişti o kadar, pişti o kadar. Zerä 20 yaşında gitti olmaa popaz. Ne zaman da vardı işi, vardı aylesi, semyası, uşaa, brakêr da bän orada üreerim. Bän orada kendim görerim. O bana büük örnek büün dä. Büük örnekti o sizä deyni. Sölediniz, ani dört uşaksınız ananızda hem dä bobanızda, söleseniz, öbürlär dä mi gittilär Allahın ardına, osa nelänsä başka işlän zanaatlanêrlar? Büük kakum gitti bu uurlan, o oldu daskal Çalı klisedä, evli popaza. Öbür kızkardaşlarım ayırdılar kendinä yol hertürlü. Biri oldu medsestra, biri dä oldu üüredici. Ölä işlär. No bir sevinerim, ani bizi boba koydu, verdi bizä profesiya. Boba taa bitkiyäkän te az yaşadı, no savaştı bitkiyäkän bizi üüretmää. Bän burada da görerim büük örnek kendimä, ani boba kendisi üürendi. Bakmadı bişey, üürendi, da savaştı bizä dä vermää te o üürenmekleri. Ani biz dä olalım adam, biz dä olalım insan, da bundan götürelim fayda insana. Diil kendinä, ama işleyelim insana. Bän işleerim popaz insana. Benim kakum işleer genä insana. İkinci kakum işleer üürediciykä genä insana. Kızkardaşım işleer genä insana işleer. То есть ölä bizi Allah, bizim boba ölä üüretti, islää işlemää insana. Bu kadar büük sevgi, saymak kendi bobanızı, saymak Allahı, gitmää onun yolundan, bu çok eder. Sizin senselerinizdä var mı taa Georgiylär? Var, var. Çocuklarım var, eniştelerim. Angısı taşıdılar bu büük ayoz adını. Bän sevinerim, ama diil yalnız. Ani bän te ölä adam, kada görerim, ani var bir kimsey benim tözkam, то есть bendä var bir, nasıl bir sevgili o adamnara, angısı taşıyêr bu adamı, bu ayozun adını. O bizä yapêr bir kardaş gibi, o ad. Sizdä o kadar büük inan Allaha, ani siirek kimdä var bu kadar, bän sanêrım. Var bir nişanlı bir gün bizdä, biz празднуем, biz kutlêêrız 9 mayı. Büük cengin te taratmasına. No pek az biler insan, ani o yılda, 45-tä, ne zaman te cenk bitti da ruslar ensedi cengi, o zaman cenk bitmiş diil 9 maya, ama 6 maya. A o yılda düşmüş Paskellä 6 maya. Hem dä taa bir nişan, ani varmış o rusta büük asker, angısı Georgiy Jukovtu. Bak, nicä Allah gösterdi te bu yortuylan, nicä Georgiy götürmüş, yardım etmiş, ama te bu, taratmaa te bu faşistleri, nemţeleri. Georgiy Jukov, marşal. Cenk bitti на день Георгия. Da Paskellä düşer Georgiyin, o gündä Allah gösterdi, ani Allah yardım etti taramaa bu büük cengi. Te bu именно Georgiyin burada büük hatırı var, ani yardımcı ani. Sık mı vatiz edersiniz uşakları Georgiy adında? Söleyecäm sizä dooru, pek siirek. Zerä büünkü gündä insan uje bakêr taa başka ad sölemää kendi uşaklarına. Pek az geleyim, pek az geleyim, ani koysunnar büünkü gündä çocukların adlarını Georgiy. Şindi bakêrlar başka modalara. Nu, bän orada karışmêêrım, orada onun işleri. No her kerä isteerim sölemää te o anaya-bobaya, vatiz edärkän, ani annasınnar, nasıl ayoz ona koyêrlar kendi uşaana. Zerä te o ayoz olacek korucu uşaa. Da çok kerä esaplêêrım, ani mamalar düşünmedilär. Na, kada bän bu lafı söleerim, no seçerlär düşünmää derindän. Ani te, a bän te bana biri sölämedi. Bän bilmärdim. Vot kada çevirersin annatmaa te bu işleri, insan başka türlü uje bakêr. Büünkü gündä insan az biler bu işleri. Bän bunnarı annatmaa, sölemää, ani ad o diil sade bir nışan, gözäl ad. O bir büük bir iş, angısı yardım eder insana. Onu Ayoz yardım eder o insana. Boba Georgiy, siz diilsiniz yalnız popaz Gagauziyada, angısı taşıyêr ayozlu Zeetçekän Georgiy Enseyicinin adını. Söleseniz, kısmetli mi sayêrsınız kendinizi bu toprakta? Bän kısmetli sayêrım. Zerä bän görerim, ani Allah yardım eder. Zerä, nasıl söleyim, bu yaşamakta, nicä bän duudum, nicä bän kendim duyêrım, giderim bän, bän her kerä duyêrım, ani Allah benim yaşamamda yardım eder. Her kerä. Bana bunu biri annatmayacek. Bän onu kendim duyêrım. Bana bunu biri dä kiyat annatmayacek, bän onu kendim duyêrım. Nicä bän taa küçüktän, nicä beni büüttülär, nicä beni koydular, nicä beni bana gösterdilär dä taa. Da bän kendimi sayêrım, ani Allah bana çok verdi, bän bir şey küserim da bän tam annamêêrım bunnarı. Zerä bän yakışardı taa islää olayım, nicä büün. Zerä ne bana Allah verdi, saalıktı, başka işlär dä, bän onnarı tam annamadım bitki yakın, nicä lääzım tam annayım. Eer bän tam annardım, nicä lääzım, nicä Allah beni bekleer, olacek taa islää. Nu, lääzım işlemää, lääzım işlemää da işlemää. Diil mi zor izmet etmää? Hiçbir zaman da pişman olmadınız, ani maasuz ayırdınız popazlık işini, söleyecez. Söleyecäm sizä bölä, kada varkan büük sevgi, varkan büük inan Allaha, bu zanaat aar gelmeer. Sän bulêrsın kendini burada erindä. Bän kendimi bulêrım burada nicä на своём месте. Bän kendimi başka erdä görmeerim. Ani bän olayım başka orada profesiyada. Bän kendimi görerim, ani Allah beni bu uura çaardı. Var ölä bir laf, ani Allah söleer ki, ani не вы меня избрали, а я вас избрал. То есть bän dä, sade Allah bunu yaptı. Ani bän bu uura geleyim. Bän isteerim sölemää, nicä bän duyêrım bu işi. Ani Allah belli etti sizä ananızın karnında, ani siz olacınız popaz. Çünkü te bu uurda bän lääzım deyim, şükür deyim benim bobama. Te bän ona yaklaşacam, zerä o bana çok şey gösterdi. O bana gösterdi, nicä lääzım olmaa inancı adam. Nicä lääzım canı acısın alemä. Te onu bän görmedim mi, bir gün dä bän bilmeerim, olaceydım bän popaz, olmayaceydım popaz. O dooru sizi terbiye etti. Pek hem dä. O bana şindi etişmeer, o bana etişmeer büün. Bir gün dä var, bendä yok ölä bir dayak, nicä boba bendä vardı. No bän sevinerim, bän bilerim, ama o taa bendän bilä, bilä. O te güdesinnän gitti bendän. Yok bendän yanaşık bendän. No duhunnan, kendi canınnan o bendän yanaşık. Zerä çok kerä oldu daje nışanlı işlär. Bän ona danıştım duaylan, dua yardım edärdi. Çok işlär edärdi. Ölä bobam. Boba Georgiy, o kadar bir meraklı programa yazdık. O kadar çok işlär annattınız, tikennendi benim dä güüdäm. Getirdiniz aklınıza kendi bobanızı, popazı. Sizin var kolayınız programanın sonunda danışasınız hepsi ortodoks hristiannara hem dä kutlayasınız hepsi Georgiyleri, kim o taşıyêr ayozlu Zeetçekän Georgiy Enseyicinin adını. Saygılı bizim hristianlar, isteerim sizi kutlamaa Ayoz Georgiyin gününnän. Bizdä var çok ayoz bu klisedä. Ama var büük bir nışanlı Ayoz Georgiy, angısı bizä gösterer, nicä lääzım Allaha inanmaa. İsteerim sizä baaşlamaa, ani savaşasınız, ani olsun ölä dä sizdä büük kaavi kuvet, nicä Georgiydä dä. Zerä Georgiyin kuvet, Georgiyin inanı gösterdi büük nışanlar. Allah versin sizä dä olsun sizä büük inan. Da savaşasınız onu taa bitkiyäkän götürmää. Nicä Georgiy götürdü kendi inanını bitkiyäkän. Allah yardım etsin sizä dä, olasınız büük hristianlar, büük ürektän da savaşasınız metinetmää Allahı hem dä onun Ayoz Georgiysini. Saa olasın. Biz dä bütün Gagauziya radio televizionun cümnä kompaniyanın uzmannarının adından kutlêêrız sizi, Kutlêêrız hepsi popazları, kim o çalışêr burada avtonomiyada. Allah baaşlasın usluluk dünnedä. Olsun sizin kaavi saalıınız, da taa çok yıllar o yolu, angısını ayırdınız, Allah yardımcı olsun sizä, götüräsiniz onu bitkiyädän. Saa olun. Te bölä paalı laflarlan, saygılı siiredicilär, Gagauziyanın yaşayannarı, başarêrız büünkü Din ruhu programasını. İsteerim taa bir sıra getirmää sizin aklınıza, ani büünkü kolvermemizi, angısı adalı büük zeet çekän ayozlu Georgiy Enseyicinin anma gününä, soruşlarımıza cuvap etti bu dua evin izmetçisi boba Georgiy. Taa bir sıra isteerim sölemää, programamızı yazdık Komrat kasabasının ayozlu İoan Predteçi adına klisesindä. Kalın bizimnän, kalın GRT kanalında, yortucuk kutluca olsun. Hristos voskres! Hristos anviat! Hristos dirildi!